batac monot rai, Bormar sorkaror zulum forai no felai. Forai giloi ma bonaindor bodola hát tulobi, rokto diwa sára no fa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Kemor báiyain bóinain, murubbi hozorot ókkol, juwan báiyain, mastor sáb, student báiyain, onoráre añár torfóttu assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Báiyain, hodún maincé hoódde, kemottu de asé lidar tuló, kemor duk dorod buzíbo, kemottu de asé lidar tulíle yían de asé bicí bála óibo, en hoó. Báiyain, bába sinta gorí saitó gile, kemor maincóre demakor sirissá gorá foribó. Kemor zeto dhoilla manúic asé beggúnoré demakolla bóli dabai gorá foribó. Yían kiyólla hoóidde, ehón házar házar Rohingya koumor nojuwan ókkol Mog edde Bormáre besiyóre Mog Bormár áte kotól gorá faiyé dé. Índila maincór fisé yó de asé, kemottu hodún maincé de asé, átor tali baijjar. Yar baade internally bóli hoóre de asé, genocide goillé dé, Kuran Córif, mosóid, madrasa, bura buri hodún fura di felailé dé. Índila maincór fisé yó de asé hodún nojuwan ókkol, hodún maincé de asé, índila maincór fisé yó átor tali baijjar. Ar hodún dekídde bout bosór sogór uore de asé koum besi besi aiyédde, koumoré mattul di mara failé dé, koumoré de asé fote gaçe kotól gorá failé dé, índila maincór fisé yó hodún de asé átor tali baijjar. Iín honnún, hottú manúic iín kemor bútottu. Báiyain, yíanolla bóli hoóidde, kemor maincóre de asé demakor sirissá gorá foribó. Kemottu, yíanolla bóli kemottu de asé lidar uçíle honótte successful noóibo, sóiyi noóibo. Kemor Rohingya koumor dorod buzé dé, Rohingya koumor hákikot buzé dé, ehónor mazé duniyair de asé leit gorí fare dé, ehón duniyai siné dé. Saudi Arob óite, Amerikan óite, Australia, Japan, Borma, Bangladec, toónna de asé eggúa siné dé índila eggúa manúic. Noó Bormar fokké, noó Mogor fokké. Buijjó né báiyain? Mogor fokké noó, Bormar fokké noó. Rohingya koumor duk dorod buzé dé. Ehónor mazé Rohingya koumolla gaiyé dé, guzori giyé dé, zobanattu beca beca ham gorí aiccé, ehóno ham gorát asé. Índila eggúa manúic tuáñra sogé nodehór néki? Aññí dehái di. Ibá honnúa? Arbican channelor director Muhammad Nur. Muhammad Nur hoóde ibá ehón Malaysiar mazé. Ibáre zodi se kemolla bóli leadership basó, tóile de asé yían añáttu bicí cúndor óibo fán lager. Añár ekkán mocora hísabe hotá hoóir. Manúicoré honó decór mazé nosiné dé nái. Giyé dé zobanattu Rohingya koumolla zendilla fare endilla ham gorí aiccé dé manúic, ehóno gorát asé. Ar manúic de asé, honó Mogor fokko no, honó Bormar fokko no, honó Mogor tabbaiyo no, Bormar tabbaiyo no. Ibá ar de asé Rohingya difayi koumor muhálef no. Rohingya difayi koumor muhálef no, Bormar fokke no, Mogor fokke no. Rohingya koumor dorod, duk dorod buzóiya manúic. Rohingya koumolla giyé de zobanat ham gorí aiccé, ehóno ham gorí zar. E manúiccúare lidarcip basíle koumolla bóli bicí cúndoijja ekkán beétor óibo fán lager. Báiyain, onora báfa sinta goríyore buzí soó. Ar tuáñra hoódde kemottu lidar baso, kemottu lidar baso, kemot manúic zedún asé, beggúnoré demagot sirista gorá foribó. Kiyólla hoité gele ítara koumoré suk dehá nogot nogot kotol goráiye dé, koumor nojuwan ókkol, iín tará nizor sóge dekí baade, ze niki kotol gorá báiye yór fisóttun átot tali baijjar. Ar nogot nogot de asé koumoré jenosaid gorá báiye dé, internally bóli hoi, ehón mazé asé hodún maa boin Kuran Córif mosjid madrasa furat diya báiye dé, hodún maa boinoré zala diya báiye dé, há? Índila maincór fisé yó hodún átot tali baijjar. Ar hodún de asé bosór tiya koumoré besi besi añáro áte di fari bóli hoiyóre koumoré de asé mattulla óite, dol óite, ehón mazé de asé bongdulla óite mari mari de asé fote gañthe mari mari koum hótom goijjé dé. Índila manúic, iínor fisé yó hodún átot tali baijjar. Etolla hoódde kemor mazé ziún manúic asé, únolla demagot sirista gorá foribó. Ítara de asé ehón ettu lidar basíle mottor. Ehón mazé koumoré ebbe dóngco gorí dibo fán lage, koumoré ebbe bái dibo fán lage báiyain. Yián onora báfa sinta gorí soó. Demak ola, siyasot ola, hotábattára zanoiya, leit gorí zanoiya, índila uggúa manúic tuaite gile ar bíconor daiyettar Muhammod Nuror baade ar honikka añárar sóge no dekír. Yián onoráttu de asé fosón lage, hotár mazé taiyed do. Yián de asé onorar mocora hísabe hotá hoilam. Onora buzí faijjó bóli acá gorí. Assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuhu. Índila lidarcip ówa foribó, Mogor tabbeiyo no, Bormar tabbeiyo no. Ar de asé, ehón mazé de asé, difai báindore muhálef goróiyo no, muhálef goróiyo no. Índila manúic lidarcip basá foribó. Buijjó né báiyain? Ya lidarcip tuadde honnún? Koum maroiya, koum besoiya, koumoré jenosaid goróiya. Buijjó né? Ítara de asé koumor difai báindor muhálef, koumor de asé ehón lidarcip tuar, ítara Mogor tabbe, Bormar tabbe, Mogor dalal, Bormar dalal. Iínoré tuáñra basíyore zodi se lidarcip mazé loizó, tuáñra dóngco ói zaiba goi. Yián hoiyúm. Ehón añára sógor uore dekídde, ar bíconor daiyettar Muhammod Nur. Ibá de asé, sairó mikkáttu ibáre honókkanor mazé tuáñra bazai no faribá, honókkanor mazé basí no faribá. Kiyólla ibá hotá e battára ze naingere sipore beggín ibáttu tojuruba asé de uggúa manúic, ibáre duniyai yó siner, ibá agóu de asé Rohingyalla ham gorí aiccé, ehóno gorát asé. Ibá de asé aijja Mogor fokkó no, Bormar fokkó no, ehóno mazé asé Rohingyar difai báindore de asé tutamu goríya manúic, difai ókkolore de asé muhálef goríya manúic no. E surotor uore hoóidde, e manúiccúa laiyek óibo, tuáñra e manúiccúare lidarcip basíba bóli yián hoiyúm báiyain, onora buzíba bóli acá gorí. Assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuhu.